Para wo Chakma rao bai nouh taimo ni bising no tui ye chini Central Committee ni Reang Bru Porishod ni Chief Organizing Secretary Mannang Prem Kumar kauthai thai ni sanai, hing khe boro Bokro Mohon ni Rayoti ni lekha pho tini bo joto bo nai tongnai media rao buskang wo kau sanai hing ye ang ma kabo mi. Taoh wo joto media pal rao no khakchangmo kau mari phi ou, bo jora wo maising phaimo ni baoh panda wo aini poila khaphang khakchangmo joto media takhu rao no ri ou. Hing khe taoh wo, chini bo Bokro Mohon Chudri para 1923 yo, bo record kcham tong ou. Abo no tax risa ye chini achu song, achoi song risa ye phaimo bo lekha tong ou. Bo lekha khe, bo lekha ktorma khe soi tongmo khe, Office of the Reang Union Chief Executive Headquarter, Office Dharmanagar hing ye khe ou, Sub Division Dharmanagar, Block number 10 hing ye ri yag ou. Ang pho list tongmo khe, house list 23, population khe ang phuh wo 200 tong ou. Hing khe, taoh wo chini bo Gop Khas ni hing ye porcha chung, Gop Khas ni porcha tong ou bo, ang nrao no hmuh ou, bo Gop Khas porcha wo khe, 600 acre, hing khe 1500 kani ka ou keha porcha wo khe. Hing khe tre kangha porcha wo khe, 75 acre tong ou, abo 75 acre khe 187 kani ka ou. Hing khe 224 acre, abo khe 560 kani ka ou. Total khe 2247 kani ka ou. Hing khe land record finally published under section, Revenue and Reform Act 1960 ni onusare, chung settlement ching yo tuibi phaimo boro khotiar number, dak number boro wo tong ou. Hing khe boro wo Assistant Survey Officer, Land Record Settlement, Government of Tripura. Hing khe bo pa brouh no si ya kho na. Hing khe bo, media ni torop theke ang pa no kau kchai nchu ou, bo khe true copy, bo khe compared hing ye soi tong oro Gov of Tripura, Survey, Assistant Survey Officer boro tong ou. Assistant Survey Officer, Land Record and Settlement, Government of Tripura. Bo, pa brouh nailai di. Hing khe ro dak number, khotiar number hing ye khe tongmo, bo dak number, khotiar number hing ye ro khe tongmo birat gbangma se, tma hing khe 2224 kani kamo ni baoh panda wo. Hing khe 1980 yo khe namjari khe laruh phai di hing ye chini ayong kla song no khe ri yagmo abo pho Bokro Mohon Muja, Bokro Mohon Chudri para se. Hing khe aboro ni bini bsa msu taoh wo khe bo Bokro Mohon Monumonpui Road boro wo tangphai thing yo kormo, Chakma rao brang bajama, boro wo para, Bru para ong thanng khe chung le phaingpai ya hing ye krisaomo ni tate wo boro wo brang betha khe, nouh taingsi phaimo waitham kaha, waitham waibroi kaha. Abo khe, December 1 tarik 12 mas 2022, time khe 11ta PM ching yo prothom time phai ou. Second wo time phaimo khe 17/12/2022, boro khe hor ni 11:30ta PM wo. Third time wo brang time phai phaimo khe 22/12/22 wo 10 PM wo time phai ou. Hing khe char number, char bar kami, waibroima, abo waibroima time phai phaimo khe bo 24/4/2023, 5 AM bo aidroih yo. Abo nouh tang ye tongmo, ada khe bazar wo bermai pha tong, pha ni thannglai ou, ada khe bo mondri thannglai ou, abo ni somoi yo brouh kroimo ni somoi yo phai ye taingphehmo. Bono le Reang Bru Porishod ni ong ye bono chung sning ou, chung bono bodei khe bobisot tre buskang wo taing ni ta phai thou. Jodi se bodei khe brang next wo jodi se phai ha sing khe jatigoto chung pho process ma la nai. Brekhe boro wo majority Kanchanpur sub division no, abo ni mung thaoh ya, along with all over Tripura wo pho chung majority se, chung keha bai pho hamlai ye chung joto se bayouh baigna hanao phaiyong joto ni sorman achaimo, takhumkhu mma mpha ni suhbroi suhha, abo dei khe se chung asa lai ye mile ye tongma no se chung le nai ou. Peace and harmony no se chung le nai ou. Chung le keha chaohkhma bai, keha uaingsa bai taingletma no chung nai ya. Nrao bodei khe choungmo nrao kroha hing khe sikar khe di, abo sikar khemo chung Reang Porishod ni ong ye chung, akhe Bru bajama mthoh ni ong ye chung, chung no khoma ri di hing ye nrao bo. Are ya khe birokto andolon chung pho ma khe nai. Abo ong khe gothe ya ong nai hing ye kau sa ye no sorkari pho bono haba la ye phut haba lanaima jai khe ri ni ong thou. Asa no khakchang ha. মিডিয়ার প্রতি আমি ধন্যবাদ জানাই। আজকে এই বক্রমোহন, রিয়াং ব্রু পরিষদ বক্রমোহন পাড়া কমিটি তরফ হইতে আজকে মিডিয়া প্রোগ্রাম করার বিষয় হলো, তিন চারবার এই বক্রমোহন প্রথম রাজা রাজেশ্বর আমল 1921 ইং হইতে বক্রমোহন রিয়াং এইখানে বসবাসকারী ছিল। এই বসবাসের মধ্যে সেইখানে আম গাছ, কাঁঠাল গাছ প্রচুর ছিল। 1950 ইংরাজি পর্যন্ত রাজা খাজনা দিয়া 1980 ইংরাজিতে 30 বছর তহসিল খাজনা দেওয়ার পর একটা নোটিশ দেওয়া হয়েছে বক্রমোহন রিয়াংকে। তাদের পরিবার হলো 21 পরিবার। 21 পরিবারের মধ্যে বহু সংখ্যা ছিল মহিষ চাষ করার জন্য, প্রায় 2200 কানির মতন উজান মাছমারা মৌজা বলে একটা রেকর্ড। 1980 ইংরাজির মধ্যে নামজারি করার জন্য সেটেলমেন্ট হইতে একটা পেপার দেওয়া হয়েছে, সেইখানে বক্রমোহন মারাতে নামজারি করে নিয়ে যেতে পারে না। এখন বর্তমানে বক্রমোহনের নাতিন এবং মেয়ে সমস্ত মিলে একটা আন্দোলনের মতন এই জায়গায় উদ্ধার করার জন্য তারা চেষ্টা নিয়া সেটেলমেন্ট এখানে গিয়ে 1960 ইংরাজির ম্যাপও সম্পূর্ণ এবং প্রচাসহ হাতে নিয়ে এসে, আসার পর কিন্তু 1980 ইংরাজিতে দুর্ভাগ্যবশত বক্রমোহন মারা যাওয়াতে নামজারি রেজিস্ট্রেশন করতে পারছে না, কারণে গপখাস বলে সেটেলমেন্ট এই জায়গাটা বর্তমানে গপখাস ছিল। এখানের মধ্যে বক্রমোহনের 100-200 জন নাতিন ফুতিন সমস্ত মিলে এই সেগুন বাগানের মধ্যে বাড়িঘর তৈরি করে তারা থাকে। বর্তমান পর্যন্ত 4 নম্বর আমাদের চাকমা ভাইরা আক্রমণ করে ঘর কেটে সমস্ত ধ্বংস করে সব সময়। আজকেও এই অবস্থা। এবং এই সমস্ত অন্য অন্য চাকমা নয়, আমাদের কাঞ্চনছড়া রবীন্দ্রনগর, কাঞ্চনছড়া জিপি হইতেই এই সমস্ত আক্রমণ করে থাকে বলে আমাদের প্রমাণ এবং আমরা জানা মতে, যার ফলে বক্রমোহনের রায়তি অনুসারে বর্তমান হাইকোর্টে এফআইআর করা আছে যে পিতৃ, গ্র্যান্ডফাদার পিতৃ সম্পদ হিসাবে 30 বছর তহসিল খাজনা দেওয়ার পরে আমাদের প্রাপ্য যদি অধিকার থাকে পাওয়া হোক বলে হাইকোর্টে এফআইআর করা আছে। ইহার মধ্যে বর্তমান গপ খাচ্ছিল আমাদের বন দপ্তর হইতে এবং এসডিএম, বন মালিক সম্পূর্ণ আমরা পেপার দেওয়া, আমাদের খতিয়ান নম্বর সহ দেওয়া আছে। ইহার মধ্যে আক্রমণ করাটা সঠিক নয় বলে আমি মনে করি। আমাদের রিয়াং এবং চাকমা জনজাতির মধ্যে সমস্ত সব সময় ভালোবেসে আমরা এসেছি রাজ আমল হইতে, কিন্তু এখন বর্তমান যুগে আমরা দেখতাম পারি যে রিয়াংয়ের ঘর চাকমা কেটে দিছে, রিয়াংরা উদ্বাস্তু হয়ে রইছে। এই অবস্থা আমি বারবার চাকমা ভাইদেরকে অনুরোধ করি, যেইভাবে হোক এই ঘটনাটা সলিউশন করে কম্প্রোমাইজ করার জন্য, নইলে আরও অন্য নমুনা হইয়া গেলে অসুবিধা আছে। এই বলে আমি আজকে আপনাদের সামনে কয়েকটি কথা বলে আমার কথাটি এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার। Bsa poribar, tini nouh taingsi yagmo le bsa poribar ongphi ja hala? Tini yo nouh taingphai yagmo khe chung 21 poribar. Khe 21 poribar bsing yo, char poribar khebu brouh pho tong ou, hing khe tre tre rao khebu songrongma puja rao nai ni thannglai ou. Khe áda khebu aidroih bazar wo, dukan pat rao khe phi tong ba, bermai rao tma rao phalai phi jam ba, abo bermai pha ni hing ye brao thannglai ou. Khe abo somoi yo khe Chakma rao phai ye, nouh taingphai phai ye, 21 poribar nouh taingphai phai khui ha. Hing khe tuklak, joto ri chum da se ekdom, brao de tuinang pai tham de ha, khuipai hing de ha le si ya. Are hing pho chung no wo rtuh ye pho mai ya. Tini yo je khrouh broi brouh tongnaima khebu kri ye brao akromon ongphaimo da seing latha, abo dei khe ongphaimo ni baoh wo, tre je char poribar brouh tongnaima khebu blong wo no hiao khaihpai ye thanng ha. Khe abo khe ong baoh ye chune mairung maikha sitri bongo khe ong ye, ri chum sitri bongo ri pho je tuinang ya khebu taingsipai khuinang ou, polythene rao taingsipai khuinang ou, kola rao pho rtuh ye pho mai ya. Ong khe tre tau soi, keha knoi le tau rao pho rinai tongphi ba, tau rao pho no brao de rompai tuinang ha, tma de ong ha, tau pho takla sing ye pho rtuh ye mai ya. Are ong baoh ye tini yo chung lanchi do khe onglai ja ha. Chakma rao taoh bai khe char bar nouh taingphai ha ong mi. Ang baoh ye, joto pho nuhthou sithou chung bipodo kláimo no hing ye tini yo ang kauthai thai ni ma sajam sei, asuh no ha aini kautma le. Khrouh ha de. O, aini mung khe poila wo aini mung khe James Bru, akhe boro wo ang khe Kanchanpur region ni vice president ong ye tini oro wo phai mi sei, akhe boro wo ang phai ye khupo khnamo dei nai ye nuhphai ha. Ro wo chini Bru ni nouh tang ye tongmo bo Kanchanpur ni sing yo jang salthang khaoh bai, aro sing khe ro wo brouh nouh tang ye tongmo ma, boro mchoi mchu ni sing yo tongsa ye phaimo ma, o 1923 ni sing yo ro para kha ye tongmo ma bo ha. Boro wo bini msu msa rao ro wo phai ye nouh tang ye tongphai ha. Hing khe aboro wo tre bini msu msa rao joto suh phai ye ro tang ye tongphai ha. Boro tang ye tongphaimo se ro wo chung khupo maimo dei yo chung phai ye naiphai khe ro wo nouh taingphehmo chung malai ha. Nouh taingphehmo khe ba le joma wo 21, nouhkhol nouhha chung taingphehmo nuhphai ha. Khe abo nuhphaimo sing khe chung khupo ro khnaphai ou. Ro wo chini samo tongnai, Chakma rao, chini takhu Chakma rao brao phai ye taingphai hoihphai mi, are hing ye chung khupo mai ou. Akhe bo ma le taoh wo chung khnamo dei, chung nuhphaimo dei ong hai sing khe ro wo tre chung siphaimo dei hing khe bo le poila waiha ma, taoh wo poila waiha taingphehmo pho no ong ya. Akhe bo le taoh bai khe waibroi no klái ye tong ha. He bodei khe ongbo ni baoh panda wo tini yo chung ro Kanchanpur region ni chung YBA Young Bru Association dei khe chung bono samchu ou, chung bono khatung ya, akhe bodeima keha nouh tang ye tongmo, keha ni ha wo nouh tang ye tongmo, bo sorkar pho mungha samai ya. Sorkar pho sa ya khe ye, mchoi mchun sing yo lekha tongsa ye ro tangmo, tongmo abo zaga wo tong thing yo sorkar pho mungha sa yamo zaga wo tre being jati ni ro keha ro tongsong pal no ong khna, are ong brao bodei khe khemo le chung khatung ya, are ong khe chung bajama ni ong ye. Kanchanpur region ni chini Bru bajama chung YBA ni ong ye bo no chung khatung ya, bodei ma no chung phehlaimungma no chung saing pho saing ya, akhe chung Bru rao le taoh wo krung ri ye chung le kthalaimo khaoh bai jepho hamlai ye kaham khe joto bai tonglai naima, abo no se chung naituh ou. Are ong phi pho bo khe ongmo ma no chung taoh wo nuhphaimo, bo le chung khe bari chung khasa ye ma tong ou. Bo no chung bodei ma bai khe ong khe chung juaing rao pho chini pho mthoi pho ktung, are ong ching khe chung jejar pho chung pho no tanai pho no si pho si ou, are ong phi pho chung abjang khaoh bai thanng ya, ma mi sing khe chung le hamlaimo ma, kchang khe tonglaimo ma, joto bai kaham khe tonglai ma, abo ma se nai ou. He bo ni baoh panda wo tini yo sorkari je ha tui ye tongnai rao, je bo Tripura no ha tui ye tongnai rao, bo video ni deing yo, bo media ni deing yo, sirin choungmo khe brao no bo joto suh je Chakma rao phai ye nouh taingphaimo ma, abo je taingphainai rao no kaham khe rom ye je ain yo tongmo dei khe abo dei khe ni ong thou. Chung YBA ni deing yo kau kchaih ou, akhe tre mungha ma khe je ro nouh tang ye je taingphai nai tma nai sorkar ni deing yo maimar tong hai sing khe brao no pho kaham khe tre ri ma ong thou, akhe tre ro tang ye kaham khe tongmai nai ni baoh panda wo tre security pho no ri ni ong thou, akhe tre sa ni mchuphimo khe bo se, taoh wo je tre tang ye tongphi nai ro, tre tang ye tongphi nang pho nang khnang buskang wo le bo chini takhu Chakma rao pho tre bodei khe taingphai, akhe tre tma tmi ong ni tang thou. Bo khe onglai hai sing khe chung bajama chung YBA rao pho no chung phruh khe tongmai nai ya, akhe chung pho no tre ain yo brekhe chung buskang haba wo chung thanng nai ma tong, abo dei no chung pho ma thanng nai. Abo ni baoh wo se tini yo chung ro wo sa kthumlai ye chung Kanchanpur region ni YBA ni dei ong ye chung ro wo press meet pho no ong ha, nrao joto no sirimo pho no ong ha, bodei khe ma sa ou. Bo zaga khe Kanchanpur ni ching yo jang phaikhlai, ong khe bo zaga soso khe Bogromohon para, Chudri para. Are hing ou boro khe, ong khe boro se Bru rao taoh wo chung tongphai ou, boro tongmo wo se bodei khe khe phai ou. Taingphai khe abo pho bo thongla no taing. Taoh bo khongha, tre khongha khe, abo pho no, bo pho tangsa droi, bo pho taingphai khe ha. Chung nailai mai ou. Bo khongha, bo pho nai di. Boro wo tangsa droi, bo thongla. Bo keha, bo nouh ha, bo nouh phai, bo nouhkhong kaham ma soing ni. Bsa ha dugu kosto khe ye mtui ni soing taing tui ye nouhkhong slahpaimo asuh kaham ma. Bo no pho taingphai khe ha miya wo. Nai di. Boro chung nai mi ou tre. Bsa ha nouh kaham ma tangpaimo. Taingphai khe ha, ru khe ha, nouhkhong kaham ma. Bo yamchi rao. Taingphai khe ha. Akhe taingphai khe ha. Boro chung tre nai mi ou. Pa ru khe namo. Nouh. Nai di. Bodei khe.